Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa inna Allaha bihi alim. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawrah. Qul fa'tu bit-Tawrati fatluha in kuntum shadiqin. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم وما كان من
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yuslih lakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.